Siapa dulu? Host. Ayo lah. Nda, ta suka mo dengar ulang tu nga pe cerita yang di rumah pengacara dang. Bukan pengacara pe rumah. Apa dang itu? Tu pengacara itu depe, kita mo bilang deh. Sudah, pokoknya pada intinya bukan pengacara pe rumah, tapi kenalan. Jadi depe rumah itu dorang biking rupa ala-ala, apa ya, mo bilang, rupa keraton-keraton begitu. Jawa-Jawa, boy. Iya. Kong depe kesan jo kita pe maso pertama memang mistis katu, karena ya dorang kan so bagitu no, memang erat dengan mistis to dong pe. So disambut dengan Memang orang Jawa. Dorang orang Jawa. Oh, memang orang Jawa. Jogja. Jogja. Kong pas kita pe maso jo, so disambut dengan hal yang ndak biasa yang kita ndak pernah lia di sini dang. Jadi di pintu itu ada doa dang begitu, ada kertas begitu dong da tempel dang dengan selotip. Kita ndak bisa baca karena tulisan Arab. Jawa. Arab. Oh, iya. Ada kan aksara Jawa tuh. Oh, ada tuh. Ini Oh, tulisan apa dang? Arab dang. Kita tanya, "Apa itu?" Kong dia bilang, "Oh, itu, Mantra, mantra. Apa ya? Jimat. Mantra. Kursi atau apa gitu. Oh, doa dang. Doa supaya ya nyanda ada dang makhluk-makhluk begitu no maso dang. Sesuai dorang pe ini no katu. Kong pas maso tu rumah itu memang full deng warna ijo kalau kita mo lia. Jadi depe hordeng itu warna ijo, depe apa ya? Pokoknya serba-serba. Ndak, kalau cat ndak. Cat putih. Cuma maksudnya depe rupa depe yang bakaeng-kaeng begitu, depe kaeng-kaeng itu pasti warna ijo. Kalau ndak, dia babis ijo begitu, ijo gold begitu. Menambah depe kesan yang torang samua so tau tu Ratu Pantai Selatan begini kan di Jogja gitu. Baru abis itu banyak sekali dengan lukisan-lukisan yang mengerikan no kalau menurut kita dong. Orang dong jaga ba depe ini, ta pe kenalan ini, depe kakak itu kolektor, kolektor lukisan. Mar rupa begitu no, lukisan-lukisan yang agak horor depe model. Sudah, kong hari pertama, nah, kita kan tipe night owl begitu dang. Jadi siksa dang mo tidor malam. Plus ini tampa baru. Jadi Kong depe suasana le. Atau nyanda dapa rasa depe suasana? Nyanda, kita rupa agak barasa horor sih, mar cuma depe rupa, depe kesan. Oh. Mar nyanda dang rupa, kalau dong bilang rupa kapala basar atau apa, nyanda sih. Biasa. Kong kita dengan sudara satu baroko di belakang. Dorang, jadi di belakang rumah itu outdoor ada kolam, baru abis itu ada semacam bar outdoor begitu di samping kolam. Baroko di situ. Baroko, waktu itu masih baroko. Baroko, baroko. Kong bacerita, bacerita. Bacerita, bacerita. Masih baroko. Bacerita, bacerita deng bacerita biasa sebenarnya. Tiba-tiba kita duduk kok menghadap ke rumah, ke dalam rumah. Ah, ini yang paling pertama kita. Apa begini dang? Nah, di luar dang, atau? Iya, no, kita, torang di luar. Oh, memang di luar. Ta kira badudu-dudu di pinggir-pinggir rumah. Ada kolam begitu. Kong sambil baroko kita haga ke dalam rumah. Torang tau so kurang kita dengan dia ini yang masih bangun dang. Depe sisa so tidor samua. Baru yang kita pe pandangan bagini, dia itu kaca tembus di ruang makan, gitu. Kong kita lia ada siluet hitam da balewat, da lari begitu. Da balari begitu. Kita kaget, "Ih, ih, ngana lia itu?" Ta begitu dong pa sudara kong gitu. "Ah, ngana lia so biking, so biking." Takut. Suwer, ta langsung gitu, suwer. Ini tong pi, maksudnya dang Penasaran. Cek, iyo, kage apa tuh? Cak le kote rupa karena so ini, oh, si mati roko. Ah, pigi. Kong pas torang sampe di situ, depe layout, karena kita nyanda dang, karena nyanda Karena baru pigi di situ, jadi belum tahafal to depe layout bagaimana tu rumah tu dia. Ternyata itu kalau mo bilang sangat nyanda memungkinkan kalau for orang yang wajar dang, mo lari dari tu sudut satu itu ke sudut yang lainnya. Karena depe buntu dua-dua. Bukan tampa lewat orang. Iyo, bukan tampa balewat orang dang, bukan lorong atau apa. Oh, maksudnya depe ujung-ujung? Iyo, depe ujung-ujung dia ada balewat akang itu buntu. Tu satu WC no, memang yang di kiri bagini WC. Jadi kalau mo bilang, oh iya, ada orang kaluar dari WC, kong dia lari ke kanan. Mar tu di kanan itu. Jadi kalau misalnya itu orang, memang nda ada orang lain selain ngoni waktu itu? Ada, mar tidor dorang. Oh. Nah, kalau misalnya itu orang, nah, kalau dia balari berarti dia tumbus dinding, atau? Iyo, no, harusnya begitu. Harusnya begitu. Mo tumbus dinding dia kalau nda. Mar kita yakin bukan, kan? Sudah karena brother so tako. Oh, belum. Kita penasaran, brother so tako, mo jo tidor. Bapaksa tidor dang, biar dang susah, sudah. Depe besok siang-siang kita langsung cerita pa dorang yang di rumah situ. Kong dong bilang, "Oh, itu kata salam perkenalan," kata. So biasa dang dorang. Biasa di sini, begitu. Oh. So biasa kan salam perkenalan. Salam perkenalan itu. Oh, soalnya ini tahu, Kak, kalau betul mar tu ada kok satu dia bilang, "Oh, soalnya kok di berapa rumah kata dari sini pesugihan kok," kata. Jadi tampa, ya, tuyul dan sebagainya begitu. Ya, pas saya nda percaya, ya, kita cuma, "Oh, iyo, oh, sudah." Mar katu kalau mo bilang, nyanda dang semencekam itu rupa di film-film horor, no, tiap malam dapa teror atau apa, nyanda. Oh, depe teror cuma itu? Nyanda. Wah, masih lanjut. Itu depe, oh, depe salam pembuka. Salam pembuka itu. Masih ada. Dan ternyata memang ada no depe teror yang kalau mo bilang kita merasa ada di dalam film horor, mar nyanda sedramatis itu dang. Jadi kita mo cerita depe, ada dua, ada beberapa sebenarnya depe teror, mar teror-teror kecil yang nyanda perlu dang kita mo se ini. Cuma tarasa ada dua yang tu memang paling membekas skali di memori, kong kita cukup takut dong kalau mo bilang. Waktu itu, itu depe level belum seberapa dang deng yang Belum seberapa maksudnya? Deng yang lain. Atau depe level so setara? Ini menurut kita salah satu experience yang menakutkan yang kita alami dalam ta pe hidup dang ini. Sampe ngana tainga-inga trus. Iyo, kita tainga-inga trus. Kita so dua kali so dengar cerita, mar so lupa. Cuma ingat tu, mar nanti kan cerita jo. Oke. Jadi, pertama dulu yang tu, kita ada makang. Rupa biasa lagi, rupa tu kejadian pertama itu. Mar ini so berminggu-minggu, itu mungkin so berbulan-bulan kemudian. Kita makang, makang sandiri. Ah, ini komang so kurang kita sandiri karena tu ta pe sudara itu so pulang. Makang tu di bar itu lagi. Doh, ya, kalau mo bilang depe tampa le agak angker dang tu bar itu dapa lia. Itu kok tu bar. Jadi almarhum ini yang pemilik rumah ini. Depe pemilik so almarhum. Nyanda, depe pemilik itu kan ta pe kenalan. Oh? Depe orang tua, depe CB. Oh. Depe CB so meninggal. Cuma itu depe CB pe bar. Depe CB pe bar minum dang begitu dang. Jadi malam-malam kata ja ngebir atau apa, minum dang di situ baru tidor. Kong dia rupa babata-bata bagitu dang, depe dinding dang, dinding-dinding bata. Begitu, begitu. Iya, rupa bata. Kong bar lagi sama ini. Oh, bar. Sama. Baru abis itu ada foto-foto, foto-foto dong taru di bingkai dang, kong tempel-tempel di dinding bata itu, foto-foto, foto hitam putih. Ini, kafe ini nggak cerita. Mar dia, kita sempat lia sih, kita, itu foto-foto, kayaknya depe CB pe foto-foto. Si muda. Waktu, iyo, waktu dia jaga rupa ka luar negeri atau apa, dia bafoto, bafoto dang begitu. Hitam putih no begitu. Ada yang tu so, memang so amper abis depe foto, kalau mo bilang dang so rewes sekali, so luntur. Iyo, so luntur itu. So luntur, sudah. Mar depe itu biking lebih mencekam dang depe. Karena lia rupa rumah tua memang. So tua, so lama sekali. Peninggalan. Iyo. Kong, mar sebenarnya kita nya terpikirkan itu waktu itu dang. Jadi kita cuma santai no, makang. Makang karena katu di situ depe view bagus kong baangin, kong ya tambah lagi kita boleh mo baroko to outdoor. Jadi kita cuma duduk di situ no, makang, makang, makang. Kong kita kalau makang, kita jarang sekali ja pegang HP atau apa. Jadi memang fokus makang. Dia sementara makang, kage-kage babunyi rupa, kalau kita mo jelaskan, rupa sama dengan anjing begitu dang. Anjing da babacakar, da babacakar kayu begitu. Begitu. Da babacakar kayu, mar di atas begini. Di loteng. Rupa di depe, rupa di lantai dua. Oh, lantai. Iyo, tu rumah kok itu ada lantai dua. Kong kita rupa begini, bangunan tasandiri, ini ada rumah, kong dia ada lantai dua. Jadi kita dapa tau dang. Dapa dengar. Iyo, dapa dengar. Ih, rupa ada anjing da bacakar itu. Kong kita tau tu rumah itu memang ada anjing dorang. Oh. Cuma dong pe anjing da kurung dang. Kalo nda salah da ika le. Jadi kita pikir, oh, so talapas, kong dia so nae ka atas tu anjing. Babacakar. Sudah se biar makang, makang, makang. Mar dia babacakar trus. Nyanda brenti-brenti dang dia pe bacakar tu dia. Kiapa kata dia bacakar trus ni anjing ni dia? Karena kita pe penasaran, ah, anjing so kok. Rupa gitu dang, tiba-tiba, wih, anjing so kok. Pi cek. Ah, kita mo pi hoba dang begitu. Jadi kita bajalang kaluar, kita mundur-mundur dang, kong mo cari lia dang. Cari-cari lia ka atas dang, mar ya tetap nya dapa lia no katu, karena dari bawah tu. Dapa lia no, biar trus jo makang. Kita pe makang bagitu lagi ulang, babunyi lagi trus. Kita so mulai risih. Kong so Cuma ngana sandiri? Cuma kita sandiri. Depe ada orang sih itu, cuma so tidor samua dorang. Maksudnya di keadaan itu cuma ngana yang Kong rumah gelap gulita, kita le nyanda ja sese manyala lampu to. Iya. Kita ja sese biar dia gelap-gelap begitu dang. Kong sementara makang, aduh. So memang so nda enak dang kita pe perasaan rupa, aduh. So dia ini rupa itu. Gimana eh? Kita maso jo stakang rupa begitu. Ah, kita maso dalam rumah jo begitu. Makang di dapur jo. Rumah yang Bukan dapur, di rumah, tu depe atas ada bagaru-garu itu. Ngana maso depe di bawah. Iyo, mar maksudnya kita mo maso ka dalam kan, itu kok rupa beranda dang dia. Dia ada bagaru-garu di beranda. Kita mo maso di dalam jo, begitu. Daripada kita di luar sini, kita pe pemikiran kage kong dia balompa kamari no. Sudah, maso jo. Pas kita pe maso, tu sementara bajalang itu dang, kan depe pintu bukan langsung di sini, rupa mo bajalang dulu dang di rupa depe lorong begitu. Sementara bajalang tu bagaro itu baiko. Di atas pa ngana? Iyo, di atas. Dia rupa, dapa dengar rupa ada bajalang, ini so bukan bagaro, bajalang. Mar depe cakar itu dapa kantara skali, dapa dengar skali di kayu dang begitu. Tak, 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 begitu. Baku iko dang. Sama rupa anjing sih kalau kita mo bilang dang. Mar, ah, ini no tu depe horor yang bikin kita dang pe bulu-bulu nyawa badiri dang. Jadi kita maso ka dalam rumah, treng. Dia baku iko to, cek, cek, cek. Ih, tunggu dulu. Kalau misalkan dia ini anjing, kiapa kata dia pe babunyi masih, tetap masih di atas begini? Kita so di dalam rumah ini. Otomatis kan berarti tu rumah di atas lagi itu ada pintu kan? Nda mungkin kan dorang buka-buka tu pintu, kong dia mo taisi di dalam situ. Ah, di situ memang so lebe So nda mampu logika kan. Iyo, ini kejadian apa ini? Apa ini? Aduh, mar kita musti mo makang no. Karena Oh, kan belum kelar makang. Belum kelar. Kuat skali memang depe bunyi. Iyo, karena ya sunyi itu. Bah, baru depe jam lagi. Depe jam tu kalau jam 12 dia punya baunya peng, tu jam lemari itu. Iyo, tu jam tinggi itu dong. Aduh. Kok dia babunyi? Nyanda, itu cuma maksudnya dang dia depe biking lebe horor dang kalau itu. Sudah. Kita akhirnya duduk kong kita paksa no makang. Walaupun kita rupa tako dang gitu. Makang, kita makang. Ini babunyi dia rupa dapa dengar rupa putar-putar dang di atas dang. Pada bawa begitu. Duh, datang kita pe gila. Mar ta se abis dulu makang. Supaya aman mo cakar. Se abis makang, cepat-cepat tang abis makang, pasang rokok. Oh, datang ta pe gila deng memang penasaran dang kita mo lia apa so sebenarnya ngana ini rupa gitu. Apa so kok ngana mo baku iko to deng kita pasti ini. Tu kita mo lia dang ngana ini apa. Jadi kita memutuskan untuk, oh nda, dia kote rupa ada baterek pa kita. Jadi Baterek? Iyo, jadi begini. Ini tu meja makang to. Kelar makang kita baroko. Kong kita rupa dang masih bapikir, "Doh, dang biking nya enak dang skali dang." Karena nya mungkin tu kita mo langsung tidor. Jadi di dalam rumah itu dia ada taman, ada taman kecil, kong dia rupa ada kaca bagitu dang, kong cahaya, for cahaya mo maso. Nah, waktu itu ada cahaya bulan, dia maso di tu taman tu dia no. Kong dia rupa baterek bagitu dang. Jadi tu babunyi itu dia bajalang, tek, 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 tek. Kage dia so di situ, so babunyi kaca, kong so babunyi kuku deng kaca bagitu, babacakar di kaca. Kita, aduh, dia mo tereng. Nah, itu no baru muncul no, tetapi, oh, tunggu ngana. Nah, mo lia ta pe gila dulu gitu. Kita lia mo suka mo lia pa ngana dulu gitu. Se siap dulu tu hati memang. Kong sudah. Jadi kita pigi di batas deng tu taman. Jadi kalau misalkan kita ba kiri bagini, sudah so kana tu bulan pe cahaya. Kita bagini. Siap-siap. Basiap-siap dang, kong kita mo se kage memang. Dia babunyi itu terus. Kita pe maso bagini, kong kita haga bagini. Kong memang sangat terkejut. Waktu itu kita so siap dang, kita mo lia rewo, reog atau apa tu? Itu dong pe jin-jin Jawa itu. Kita so siap itu ta mo lia, atau setidaknya horor apa kira begitu. Kita memang mo lari bataria. Eh, mar kita takage kong satu kali lebe parno karena apa? Kita pe haga bagini, treng. Nggak ada apa-apa. Kita nanda dapa lia apapun, kita cuma dapa lia bulan, langit dengan bulan. Kantara itu memang. Hah? Rupa bagini nga lia. Iyo. Kantara dang. Mar depe bunyi masih ada. Terang, mar depe herannya tu bunyi itu masih ada. Aduh, kita pe pemikiran di apa sih? Di kaca, di kaca situ dia. Dia bunyi kaca. Di kaca, iyo, di atas pa kita dia. Oh, bunyi dang. So pasti bukan anjing. Kong kita pe pemikiran, astaga. Padahal dia dapa lia pa kita, kita nyanda dapa lia pa dia. Padahal langsung persiapkan, ada apa ke situ. Kita lebih baik sesuatu yang kita boleh mo lia dang. Karena kita penasaran. Kita masih dang boleh mo counter dang, dia mo badekat pa kita, ta mo lari. Ini kita nyanda dapa lia pa dia. Oh, Tuhan. Bisa bikin apa-apa. Memang ta pe tahaga bagini dang. Basar kaget tu kapala, langsung maso ka dalam kamar. Ta iko kunci kong. Iko memang baselimut apa, berdoa. Mar dia nyanda baku iko. Oh. Dia kayaknya cuma mau, karena dia so dapa pa kita, dia so dapa se tako dang, dia so puas. Oh, memang. Kita nyanda mo lubang. Baru ada lagi satu. Itu komang pas so mo pulang. Nah, ini memang depe. Oh, iyo. Iyo, berarti. Tu, nah, apa? Jadi, oh, depe perpisahan dang, kalau mo bilang. Banyak kote situ, kang. Tapi kok cuma ingat tu itu, no? Tu ada carita tu. Ada lagi, ada ta pe tamang cewek pernah datang ke situ. Riki so minta pulang karena dia so rasa saki, dia so rasa apa. Padahal dang kalau bilang ini cewek ini ada dekat dengan kita. Kalau mo bilang dang, biasa kalau model bagitu kan dorang belum mo suka mo pulang to. Ini saking dang horor atau mungkin lama sih itu. Lumayan. Berapa bulan, setahun. Karena kok ada urus tu, ya, tu kasus ini. Jadi, lumayan lama no di situ. Kong dia sampe riki dang tako kong sampe dang minta pulang. Nah, kan dia bilang apa? Dia nya bilang. Oh, nya. Itu cuma salah satu depe ini dang, cuma salah satu depe afirmasi dang kalau memang Iyo, kalau ada memang gangguan. Ada. Baru, kalau ndak salah lagi kita pernah inga, kita ada sempat tidor di luar, kong baujang ka bagimana, kage-kage rupa ada orang se bangun, no. Mar. Nah. Maksudnya itu biasa. Itu depe tipis-tipis. Iyo, depe tipis-tipis dang. Kita jadi waktu itu rupa kita tidor di luar, ya. Tar batelfon sto kok itu, no. Batelfon kong rupa so manganto skali, kita tidor di dang rupa ada depe bue-bue, kursi bue-bue bagitu dang. Jadi kita batidor kong babue-bue situ dang. Pe kage ada yang rupa, ada yang se bangun bagitu, kita pe apa kok rupa dang mo suru maso kok rupa bagitu dang. So ujang kras. So ujang kras kong so mati lampu. Mar ada lampu-lampu emergensi to. Nah, mar itu dang depe tipis-tipis yang kamu bilang sudah. Jadi kita cerita jo tu ini perpisahan yang di kamar. Ah, pas mo perpisahan di kamar, oh, ini waktu di kamar. Pas mo perpisahan. Jadi kita so pasang tiket, so mo pulang to. Waktu itu katu tu yang ta pe kenalan di situ, dorang da mo clubbing tu malam tu dia. Kong dong pangge clubbing pa kita, mar kita, aduh, ta so mo pulang no. Dong bilang, "Oh, sudah, kalau begitu. Torang mo clubbing dulu." Jadi, da kaluar dorang. Cuma ngana dang? Tasisa kita dengan ada tu bibi dengan depe anak to. Mar, dorang kok di rumah tapisa, bukan di rumah situ dang. Jadi, tu di rumah itu cuma kita sandiri, komang. Sudah. Jadi, so bakunci apa samua. Kong kita musti tidor cepat karena subuh tu depe penerbangan. Jadi, sudah tidor. Kong sementara tidor, kage-kage kita tabangun. Pe tabangun dang, kita tabangun karena hal yang kita nyanda pernah alami lagi. Biasa kan orang tabangun dingin, lapar apa, terasa kincing. Ini suara kipas atau suara AC. Jadi babunyi dang keras skali gitu. Kita pe tabangun dang, itu yang tu STKR bikin kita terganggu dang. Tu STKR, Pak. Masa tahun berapa ya? STKR gitu. Maksudnya dia pe babunyi kipas. Kita kok rupa tabilang jo kipas, mar itu pokoknya AC no, tu AC pe babunyi. Oh, ada. Iya, dia pe tung, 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 rupa gitu. Kong keras skali dang. Kita pe buka mata, tek, di atas pa kita tu AC no, memang. Kita cuma haga-haga. Mar kita pe AC ini pe kuat skali, oh, iya, pe mengganggu dang. Kita so berusaha mo batidur, mar tetap no. Tahaga-haga terus tu AC. Kage rupa, entah kenapa kita pe mata rupa dang, kan dari batidur bagini, rupa mo suka mo lia ka bawa. Eh, kita pe takage, kita pe haga ka bawa bagini. Ada orang da badiri di, Oh, itu tu. Di bawa kaki pa kita. Coba jelaskan depe. Nah, jadi kita tidor itu memang ada pintu kaluar dang, pintu kaluar kamar. Tu orang itu dia da badiri di pintu situ, kong dia dapa lia rupa suku apa ya tu yang sate-sate itu. Madura, Madura. Madura. Jadi dorang badan agak babesar, pake baju yang strap-strap itu. Oh, tu merah putih. Eh, iya toh, iya, merah putih toh kalau nggak salah itu. Cuma karena gelap toh. Oh, ada. Kita dapa lia depe siluet itu, kong depe rupa baju pe apa. Karena di lante kok itu rupa ada terminal, kong ada depe lampu dang. Merah-merah. Yang merah itu dang. Kong dia bapancar ka situ, bapancar pa tu sosok tu dia dang. Jadi kita cuma dapa lia kaki sampe di stenga badan bagini, sto di atas ini gelap memang. Mar siluet orang, kong dia menghadap pa kita. Ih. Haga-haga dang begitu pa ngana dang. Iyo, rupa dang dia dang mengamati kita da tidor. Sama dengan di apa ya, Paranormal Activity dang begitu dang. Takage kita. Kalau kita pengalaman begitu ya. Cuma tipis-tipis lah. Kalau yang sosok ya, kita lia depe sosok itu pernah satu kali. Entah itu dia atau cuma kita rasa itu ya memang so dia no. Terlalu kan kita kalau waktu kita masih kuliah semester berapa, itu masih ja turung-turung, torang masih dolo-dolo oto dang, masih main mikro dang, main mikro, kong ja turung di jalang di muka dang. Orang-orang jembatan. Orang-orang masih nae mikro, kong torang kan ja bajalang tuh ka dalam. Kong ada tu lorong kecil, pasti samua orang Pineleng tahu itu jalang kecil itu. Di sebelah gereja Advent itu. Jembatan, lorong. Ke jembatan. Kita pulang itu so sekitar jam, ini tuh pernah se cerita le pa ngoni. Pokoknya so jam 1, jam 2 begitu, no. So, pokoknya so lat skali. Memang so kurang kitas tu di jalang deng ada ojek da antar kok. Mar dia nda sampe di dalam, dia tako jang ada orang dola kata. Jadi, oh, biar jo kita turung di muka. Nah, pas kita baturung nang, baturung tu jalang itu. Itu jalang itu kan sebenarnya gelap skali. Mar dong dapa, akhirnya dong pasang akang lampu kan, so talalu gelap dang. Dong taru akang lampu yang, kan dia rupa ada jalang jarak, kalau baturung dari jembatan, dia kan mo ada babok bagini tadi ya. Nah, sebelum bok itu ada lampu. Kita baturung-baturung, kita cuma, kita haga ka muka kok, kita rupa haga-haga di bawah dang, haga-haga di kaki. Karena itu kan baturung tangga, jadi memang bahaga ngana pe langkah, no. Pas so tangga terakhir, so di jembatan kecil skali itu yang ada kuala, kuala kecil, tapi haga ka muka, ada orang, nah, baju hitam. Dia rupa di bawah lampu, di lampu mar so di dekat bok dang, pokoknya so mo di dekat bok. So mo ba Iya, so mo babok kiri bagini, kong dia kan kiri bagini. Oh, kiri kong kanan. Oh, kanan. Ah. Pokoknya sebelum dia babok di sini, tadi ada orang ada batempel bagini di dinding begini. Baju hitam, hitam polos tapi haga. Iya. Kita karena war-war sekali. Mencurigakan sekali. Kita karena kita so baminum waktu itu, ta baminum, ta bapikiran orang sto. Mabuk. Maka mo dola, lupa, mari jo satu kali satu, lupa begitu dang. Mar kita masih agak, aduh, lagi dia pegang bawa piso atau apa. Kita perhatikan, rupa ada babale belakang no dia, babale belakang. Ini so lewat atau belum? Belum. Oh. Kita haga-haga terus no, kita bajalang. Dia badiang terus. Oh. No. Rupa laki-laki dang begitu, laki-laki. Dia pokoknya kita lebih tinggi no, dia rupa agak bakecil begitu. Da basandar di dinding memang da. Itu dinding. Itu kok rupa pagar, pagar kawat dang, mar so badaong-daong dang. Iya, nah. Pagar tu bukan dinding. Dia rupa ada basandar di situ dang. Berarti belum tu rumah. Iya, belum rumah, belum rumah. Nah, ini rumah ini kan terkenal le depe angker to. Waktu itu, kita sebenarnya nyanda tako, panakut tu bagitu. Waktu itu kita pikir itu orang dang, orang. Mar kita bajalang so kita baplang dang, ta mo cari lia. Kage dia bagerak kage, kita mo so standby mo lari ka blakang dang. Tapi terus, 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 kita mo cari lia depe muka. Mar rupanya, iyo, nda dapa lia tu muka. Basusuru di daong-daong. Iya, dia memang ada basandar bagini memang ni. Ada basandar bagini. Nda masuk akal sih itu. Kalau orang. Susah sekali. Kita pelang-pelang, kita pelang-pelang. Kita so mulai tako ini. Bukan orang ini no. Kan sebelumnya kok kita ada cerita kok tu jalang itu sebelumnya. Hari ini yang memang tu sosok yang kita lia dang. Tapi lewat situ, so dekat sekali ini, so di sini sto. Mar kita selagi bajalang, selagi bajaga-jaga dang, kita mo cari lia depe muka. Kage orang takenal atau apa, atau ada masalah atau apa. Mar kita tetap bawaspada dang. Baliat, baliat. Kita pe baliat bagini dengan harapan depe sisi ini dapa lia. Tapi haga, dia rupa pelang-pelang bagini. Oh, dia bapindah lagi. Dia bagerak dang. Ih, dia mo se lia depe muka atau apa? Ah, lewat jo. Lewat. So di box itu, ta penasaran dang. Tapi agak ke belakang so nyanda ada. Oh, iya, belum. Waduh, itu ta langsung. Banyak loku banget itu. Nah, yang kita tako, tapi agak bagini, nah. Tapi agak muka so di sini. Nyanda. Wih, langsung laju.